Today, I come to relate with children with special needs. People wey be say dem get special needs. No be dem create themselves. Make you no dey segregate. Mr. Man with agility, no dey claim ability, because these people sef, dem get their own ability. My confirm people, I twale for una, shake am, shake am, shake am, shake am. Happy New Year, no fit comot for my mouth. Make you know say this na the Confirm Naija Tori, and my name na Precious Mazino, AKA As E Dey Hot. Papa wey born me dey call me Omote One of Isoko. Mama wey born me dey call me Wanyoma One. If you drag the title, you are on your own. I carry confirm informate come give you. And you know say na Naija Tori be this, your ogbongelicious program wey you fit find for only Super Screen TV. You know as e dey go, this program get two segments. One, we dey call am Tori for Town, where we dey talk the things wey be say dem write for newspaper as e be. And the other one, we dey call am E Concern You. Yes, that matter concern you. Today, we dey talk about children wey get special needs. Mama wey dey for house, papa wey dey for house, if e be say you get pikin wey get special needs, no look am, no be curse, no be anything. Na Baba God give you, and you go look that pikin well. Na make we carry that kind confirm better informate come give you, because we know say dem sef na children. Everybody sef, we wan treat dem with love. Make e no for lost, make e no be like say I dey lost. I dey always dey talk am say Reverend Father, e no dey chop candle. If you get wetin you wan advertise, make you carry am come sharply. Imagine say na your business I dey talk for here. Imagine say na that thing wey you dey do I dey talk for here. How e go be? Millions of people wey go dey watch. I no wan preach too much, you know as e dey go. Make we go for break. When we come back, I go show you the face of two confirm people wey be say me sef I dey respect. Their ministry be this. I no go show you o. Now now, make I go for break. When I come back, we go show you their face. Come out now. Wetin you desire, you go acquire. Even though they conspire with your Messiah, they go retire. They no fit stop your progress for their congress. Nothing can. I don come back, original Naija Tori, and na your girl, Precious Mazino. And we dey talk say we wan go the first segment for this one, we dey call am Tori for Town. But before I go enter the Tori for Town, before I go jump enter the ugba, make e no be like say I dey vex, make I show you the face of the people wey be say I carry come. The first person wey dey my corner na one man. You go first see him face before you go see the face of one fine woman wey dey my corner. I know say your eye don dey scratch you, your ear don dey scratch you, you wan hear. Make e no be like say I dey wan wicked you too much. Oya, people wey dey for house, put your hands together as oyibo dey call am. Make we welcome our special person wey e know, na expert concerning these special needs children, and I dey call am Peculiar Favour. Abeg, twale for people wey dey for house. My people, I twale. Do am again, because today there be special people. Oya. My people, I twale. Okay, you don see am, you say e twale. So the person wey dey by side na original person wey be say, na confirm person wey be say, I know say she know as e dey go. She sef na counselor and na woman wey be say e know as e dey go. I dey talk am two times because I know wetin I dey talk. People wey dey for house, ladies and gentlemen, put your hands together as we welcome Mommy Dolly Owa. Make you twale for people wey dey for house. People wey dey for house, I twale for una o. Twale. I wan make you do am three times so that e go enter their body well well. Oh, people wey dey house, I twale, I twale, I twale. Okay, una don hear am, twale, twale, twale. And you know say we get tradition for this ogbonge Naija tori, and na the tradition be this. Mommy Dolly and my brother wey dey for here, you sef, you go follow us do the tradition. So make we go. Naija tori, talk your own as e dey hot. Talk your own as e dey hot. So the one wey be say we get for tori for town na Daily Trust. And I want make people wey dey for house, make una dey take this tori for town serious, because na wetin dey happen for town na im dem dey put for paper, and I want make una sef dey hear am. E say five killed in Air Force chopper crash in Borno. That matter get as e be. This period na period wey be say we want to dey happy. Anything wey concern death, we no want am. No be only me go chook mouth for this matter. I go call my bro wey dey for my side, Oga Peculiar Favour, make you talk for this matter. It's so unfortunate that we've lost. You don speak English. No, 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 no. Sorry. No, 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 no. My people, una no vex. Na very bad, sad matter say people wey dey protect us, we don lose them. And at this point, e mean say make we also dey very careful. Say people wey dey protect us, we also need to dey protect them. We need to make them more sophisticated so that when they go combat like this, they go get level of security for themselves. So na the matter wey dey ground be that. But we send our condolence to families and pray say God go comfort all the families wey don lose their loved one. Una don hear am, make Baba God comfort the people wey be say dem lose their loved ones. And the one wey we get for here, e say federal government to suspend 3 billion naira on fuel and generators. Mommy, you go talk for that matter. You know say we dey hear every time say this fuel matter and this power matter. Say we don dey get light, all of us dey throw away our generator now, we no dey use am again. Sometimes we wan believe, sometimes even when we know say this thing no be as e dey dey for paper or as e be for television, no be so e be for ground. But when we see say those wey dey tell us say we no dey use gen again, now we see say that kind money na im dem wan put for gen and for fuel, the thing go surprise us. That time we go dey ask question say when things go right for this nation, which time dem go do wetin dem suppose do as dem suppose to do am for this our Naija. If people wey be say we sef dey supply dem light dem get, we sef we no get, e get as e be now. Na the only thing wey me go fit talk be say those people wey dey for there, like those wey wan spend the money now, wey dem say dem wan spend this kind money for fuel and for generator, we wan beg dem make dem remember say tomorrow dey, make dem remember say they themselves, dem no go stay for this life eternally. One day, one day dem go comot. Everything money o, na to touch and comot. You go touch am, you go leave am. You no go carry am follow body. So make dem sef think, make dem change the way wey dem dey do things so that dem go do am the way wey be say everybody go benefit. We want make we dey get light now. So if dem sef don dey put this kind money for generator and for fuel, I no know the hope wey the common man get for inside this light matter. I no know, na only God be the hope. Na only Baba God there na im be the hope. People wey dey for authority, make una do the thing wey go make our body dey sweet us, wey go make our body dey sweet pass sugar. And onto the same matter wey dey for Daily Trust say INEC set up committee ahead of poll as PDP kicks. You fit find that one for inside page 5. Huge debt trust issues put Nigerian banks at risk. That one dey for page 17. Zamfara is ready for state of emergency. Yari tells Buhari. Na yarn be that. That one na correct yarn. Make you sef find that story for inside Daily Trust. Because we get plenty, plenty, plenty gist to talk today. We get many, many tori to talk today. Na so we wan take cover the curtain for tori for town. When we come back, we go dey talk about these children with special needs, how we go take manage them. Maybe you be mama, you be papa, you dey for house, ogbonge counselor dey for ground, expert wey dey teach these children, e dey for ground. Maybe you get question wey you wan ask. Maybe your neighbors dem dey do you one kind, ah, say, see as your pikin be, this no be your fault. We wan help you build your mind, build your brain, build everything wey be say you sef, if dem talk anyhow, you go say, eh, dem don reach. This pikin, na God give me. Make we go for break. When we come back, we go enter into the main tori. Comot am. Super Screen Television is now on StarTimes channel 173. Now our tentacles are extended to give you the very best of sports, news, entertainment shows, current affairs, blockbuster movies, and lots more. Tune in to StarTimes channel 173 and enjoy the very best of Super Screen Television. Now you're talking. So my country people, we don come back, and this na Ogbongelicious Naija Tori program wey be say dey talk about the things wey dey happen for our society, whether na for politics o, whether na for environment o, we dey talk am. And today we dey talk about the children wey get special needs, how we fit take manage am. Maybe you dey watch me and you get pikin wey be say oyibo dey call say im dey autistic, e get Down syndrome, im get, oyibo call am, make I no bite my tongue, hydrocephalus, abi how dem dey call am. So far the pikin no complete. Ah, this thing, this program na for you today. Today na the time wey be say we dedicate for una, because una sef na una dey make Naija Tori stand gidigba. I wan go to the domot of Mommy Dolly for this matter. When dem say pikin get special needs, abeg, na wetin that one mean? Well, when dem say pikin get special need, e mean say that pikin, im body, sometimes sef im mind, e no dey really work the way wey God take make do am, make everybody body dey work. Im own no dey work like that. Maybe sometimes na the way dem born am. Sometimes as im dey grow up, the thing come happen. E come make the body no come complete the way e suppose to complete. When we dey talk of the way the body suppose to dey work, e no fit come dey work like that. Na im mean. Na im be say that pikin get special need. Okay. So with as mama wey you be, as person wey be say you don dey for this world small, with the way you think say na something wey be say dey make parents feel bad? Ah, e dey make parents feel bad well well. Parents wey get that kind pikin wey get special need like that, dem no dey happy, because sometimes dem dey do too many work. Imagine now, pikin wey be say e get Down syndrome, wey be say from the time wey e dey belle, na the thing don happen to am. So as e dey grow up, the thing dey, e no go fit do things wey e suppose do. E no go fit, even e go affect the way the pikin dey look, the structure, as the body be sef, e go affect am. So you go discover say that kind thing, the mama sef go come dey do work pass the way wey e suppose to dey do. Sometimes when pikin don reach like 1, 2 years now, if pikin wan, like say e wan ease himself, you go tell am say, "My pikin, do am like this," e go do am. But this kind pikin no go fit do am. So na the mama go dey do all those things for am. So e go really wear the mama, e go make the mama dey overwork. The mama and the papa, e go make dem dey overwork pass the way wey dem suppose to. Or maybe you dey carry am from one hospital go another one to dey look for solution. The mama no go happy, because the thing dey really dey take so much energy from her to want to make sure say this pikin, e turn out well for am. To be well. Una don hear the one wey be say our mommy talk for that matter concerning children wey be say dem get special needs. And now I wan turn the table go the expert side. I want na you dey really dey see dem well well. You know as e dey go. You know say no be ordinary person fit, for you to fit manage children, you have to dey extraordinary, because if you get annoyance say your temper dey roast corn, you fit go dey beat dem dey join. So how you now take dey manage dem as expert? Because parents sef, dem wan know how, so that wahala no go dey. Okay, my people, the first thing, make I even tell una straight with children I don work with. One of the pikin I work with I like well, na one boy, Jesse. Im parents, how they take handle the matter, e really interest me. The mama, the boy dey hyperactive. The mama dey handle the boy small small when e small. As the boy dey grow, Sorry to cut you. You know say we no go school like that for here. When you say the boy dey hyperactive, okay, abeg, hyperactive mean say body dey catch am, dey jump. E jump, e dey strong, e dey always dey play, e no dey fit relax. And then the mama dey try, but as the boy dey grow, mama realize say she no fit handle the boy again. The papa need to resign from him oil job and dey go, so that he go come back, come dey work from home. Because by that time, the boy energy sef fit push him mama throway. But basically, the parents do something I like. They make sure say this boy, they carry am go everywhere where they dey go. They no dey hide the boy for house. They carry am school, e go school. If they dey comot, go. Even when they dey travel go airport, they go airport. Then they come dey realize say the boy dey know things, say they no teach am. E dey observe, e dey sabi something. So that way, wetin we talk, like, the truth say that pikin na blessing, no be burden, but it depend on how you take see. If you see am as burden, na wetin you go see. If you see am as blessing, you go fit know say that pikin get something special. Like, they talk, disability, e no be inability o, na distinct ability. E get something special, and they fit do something special in ways wey be say other people no fit do. And like the word, one more thing I like say, as the word dey, special need, e dey important for you to know say you need to dey carry them special. That's the word. Special means they dey precious, so you need to see them and carry them that way. If I may I drop this one quickly. My friend dem just come from London, talk say him pikin dem just get small eye defect for abroad. Government dey pay am over 3 million for just eye defect. No dey do am just because dem say this person is special, so they dey treat them specially. Una don hear the one wey be say our counselor and our expert talk for the matter. Maybe I dey talk am say if you be mama, dem say I dey shame, I dey shame. Na so some people take dey die. Talk come outside. If you know say e dey hard you to look that pikin, e dey hard you, you dey find person wey you wan talk to, how you go take manage this kind pikin. If you know say your temper sef dey vex follow the pikin, all those one na emotional matter wey be say our counselor for here, e fit help. We go talk inside this matter. So make e no be like say we dey vex, make e no be like say our temper dey roast corn. Abeg tell dem say we sef we dey trip for dem, we love dem. Abeg tell dem, I no know how to take do the thing. Our people, children and even adults, we love una special, specially. I get long throat, abeg, you fit talk my name. Your name? Say Mazino like dem. Okay. You know, I no go get this opportunity again. Na wetin dey talk? Our people, our sister here, Mazino, love una well well. You know, you see, me sef, I love una well well too. So Me too, I love them all. You want me to do your own, abi? So I want make you talk from a motherly angle. How you think, say experts don talk, which im go still talk. How you think say we go fit manage these children? Well, the way wey we go fit manage, I wan talk to mama and papa, brother and sister, because sometimes no be only papa and mama o. Brother and sister dey, other children wey dem born put for that family, dem dey. Make you no look that pikin say this one na problem e carry come give us. E no carry problem come give that family. Na good pikin, na good thing na e carry come. Because if you see am say na good thing e carry, you go dey see good thing for the body of this pikin. So make you handle am, this child, like I first talk, you go handle am with care. You say na special need na e be, a pikin wey get special need. So meaning e need your special attention. Every good thing wey you get, e need special. Like me now, my mama don old well well. Because e don old, I dey call am say baby of the house. I go call am say baby of the house, priority. So anything we wan do for house, I go say na you go be priority. So na so that pikin be for you, na priority. Na pikin wey you go give special attention to well well, na im be that pikin. Make you no let shame dey catch you say, "Oh, my friend, people go come dey laugh me, say na me born this kind pikin." Abeg, no be dem get their mouth. Make dem laugh now. But you know say na wetin God give you, na im be that. Just like my brother talk, make you no dey hide am. Bring am come out, make the world see say, see the one wey God give you. And if you love this pikin, you show am love, you no dey look am like bad thing wey dem come bring take punish you. Nobody bring am come punish you, because that condition wey that pikin dey, no be him put himself. He no know as e take enter. You sef wey you born am, you no know as e take happen. Like this Down syndrome wey we dey talk, sometimes na when husband and wife meet, na from there the thing dey start. When the chromosomes wey e release, e don pass the one wey e suppose to go meet the egg, or even na the egg sef, from there na im that defect go come. So how you take do am? How the pikin take cause that one? No be you cause am, no be the pikin cause am. So make you sef know say no be you cause am. You just see am say e be like that. Make you love this pikin. Make you handle am with love. Make you dey look am well, because if you look am well well, you go see better thing wey go come out from that pikin. Like our brother talk about Nick, person wey be say e no get hand, e no get leg. Today e dey do pastor work. When e wan preach, dem go put am on top of table. From there e go preach. Because from when e dey small pikin, parents don look am say, "Ah, this pikin go fit do this one." Our Koban wey e dey sing, because from small pikin, parents don, like as he talk say, Koban sef say he no even know say he blind, na people know say he blind. He know say he dey see, na una know wetin una dey see. He too know wetin he dey see. Na so e be for that pikin wey no dey see well, wey you get for house. Pikin wey no dey talk well, pikin wey im mind, wey im brain sef no dey quick fit work well. Na special pikin, get area wey e for good, make you look am well well. If you give am attention, you go see the area wey e good well well. Na you go come develop that area. Na you go come help am for that area. Some children dey now wey we see as special need children. When dem sit down paint for you today, e go draw something, go paint something. If you look am say this pikin dey fit paint, e dey fit draw, you go dey give am assignment from there. You go dey tell am say paint so so and so, to paint. Before you know it, this pikin go dey go international show wey e go dey do painting or different different things sef wey e fit do. Some na sing sef, when e go sing, you know, but if you no look am well, you no go see say the pikin fit sing. If you dey look am say, "Which kind pikin wey Satan bring come take punish me? Na my enemy." You know, black people, we dey quick dey see Satan for everything. Some people go say, "Ah, that big man, because he get money, na that pikin take buy, na he take change am, na he take get the money." Make dem talk, na dem get their mind. You sef, you know your mind say you no do something like that. Mommy, make I cut you. Be like say we get Shola wey dey call from Bariga Twale for the matter. Make you talk. Na Naija Tori be this. Okay, una well done there o. I Twale for you. I dey, I Twale o. Yeah. My brother and sister, good morning o. Good morning. Thank you. Good morning. Yeah. You see, wetin contribution wey I wan put about this matter, say wetin you just talk now, na im I know about a lot, wey some people no understand for this our country. You know, if all the children wey we dey see so, we dey condemn them so much, you understand? And we dey feel shame, we say we no need to feel shame. How? You know, if you ask me now, those children, God get reason why they come to this earth. Na so. You understand? Why they are here is because to help us. From so many things our brain cannot carry. They carry so many things into their head. You understand what I dey talk? I dey hear. They carry so many things. So say people no even know. Even when you have problem in your house, gangan, those children can solve your problem. Your sickness, they can solve it. You understand? If you are sick, before you even know it, they will tell you, "Mommy, this is what is going to happen." You understand? Not that they are forcing you, they are alerting you. You know, those children, sometimes you put them on system. When you are writing a program, computer program, for instance, and they give you system now, maybe you dey write C++ or Java. Yeah, I don see children wey say no be my pikin, wey say e just sit down where I dey play computer. You understand? He just stand by me. All the spit for him body dey fall for my leg, I no mind. You understand? But when I dey do something, they ask me wetin I dey do. I say I wan write program. Say make this thing dey do like this. They say okay. Him dey look me, dey look me. Another day he dey come again. When I do mistake, you understand? Something wey I don do, him dey tell me say, "Ah, this kind thing I no put am for here. That day I put am, why I no put am?" I shock. You understand? Na so. I was wondering, "Ah, how come this pikin know?" So these are the things wey we need to keep alive. You know, make mama and papa, make dem no drive them. If you know you're a church goer, dey go church, teach am church. If you know you're a carpenter, carry am go your work. If you know say you dey cook, carry am go where you dey cook, so that dem go support you to become something in life. You know, when you don't have nothing, they will bring you up. You understand? They are somebody that they have brain more than us. But don't look at them because they're in better, they don't know anything. They know more than us. They can even remember things. They can stop more than enough because the knowledge they brought is beyond our own capacity. Yeah. But when we look at them, we look at them because it's a shame. It's not a shame. You talk to God, you see what God will do to you. This is a secret I want to give some people. If you know you have children like that, sit down at home where you know, yes, with the child, pray and talk to God. Let me have understanding of this baby. You understand? What can you do? Even though you don't have the eyes, then you will see how God will enlighten you, and you will see how you move on. This is how the things work. They should not abandon a baby at all. We don't need to abandon them. We need to care for them. Let them be within the environment. Play with children so that they can teach more. You know, they are children, they can heal. You know, they will give you wisdom to become something in their life, and they open door for you too. Oga Shola from Bariga, thank you for the one wey you wan talk. The way Oga Shola dey talk, just be like say e temper just dey dey. Abeg, una pour am small water, na better thing na im talk. So pour am water. Pour am water. Na confirm, na confirm thing you talk. So I twale for you as you fit call us. The water don do, the water don do, make cold no catch am, abeg. So, Oga wey dey for here, I want make you tell me. Na which kind age, because you dey follow these children, na which kind age pikin go reach when im mama and papa go talk say, "Ah, this pikin get special need"? Because some mama dem go dey wait, "Hey, e never waka o." Na which kind age e go reach wey you go say, "Ah, e no dey see well"? No, I remember when I go see somebody wey be say e born pikin, dem just born the pikin o, like, I no quick go see am, like, 2, 3 months. The mama still dey do, e still dey check am, go say, "Do am like this, do am." I say the pikin normal for where till the pikin reach 3 years before e temper come down. So for which kind age na parents go know say, "Ah, this pikin get special needs"? Okay, from, you no get particular age because, like, special needs, some people, their special needs start from birth, some people na after. Like, I get one friend, she don finish university, after many years, she come get meningitis. She lost everything. She could not talk, she no fit waka, she no fit talk, she no fit hear, everything. But thank God, all those things don dey recover now. Like I always talk to say, parents, why you dey, three things, this way, wetin we dey tell parents be this, just dey watch. Wetin we dey call this, like, you go just say, "Ah, maybe," no dey even, you no suppose dey look for whether your pikin get any special, just dey watch your pikin, you go realize, e go show, say, "Ah, maybe this pikin no sabi, e no dey talk well, or this pikin no," now you go try to manage am. But why you dey try to manage am? Also look for one thing the pikin already sabi do, wey dem dey call talent, gift, natural. Sometimes I dey tire for some parents. E get one boy I get for internet. The boy, e no fit talk, e no fit do anything. All e fit do na make sound. Im mama know if e make sound, mama know say na toilet. If e make sound, mama know say na food. And all the boy dey do na to paint. From age 2, e don dey paint. Im painting na im painting we take know am. Now, people no care about wetin you no know, wetin you no sabi do, wetin you no be. Now, that thing you be, that thing you know, that thing you sabi do, na im people care about. The man wey give us light bulb, shebi e go school, the teacher tell am say e no sabi learn. Say because e no dey learn like other people. No try to make that pikin like another pikin. Say, "Ah, this one." Just know this one, this pikin, then any other thing like that man, like Shola talk, expose am to many things. You go see the one e fit pick. No force am to expose, maybe say make e sabi, expose am. Oh, you go see the one say e dey pick. Anyone e sabi pick, you go see am. And the natural e get inside, e go ignite. Now, I dey tell some people, see, you see this our brain and our body, they dey connected. Some children now, you say, "Ah, they no feel it, they no feel it." Give them activity. You go surprise say the thing, one, they go do one particular activity, e go ignite their brain. The woman wey no sabi learn, Helen Keller. Sorry, make we cut you. We get Adebowale wey dey call from Shomolu Twale, na Naija Tori we dey talk for the matter. Good morning, my sister. How are you? We dey, we firm. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Now, I wan contribute about the matter wey una talk for this now. Okay. As the thing just dey, I wan make people just dey, how the parents no just dey after their children. Make dem do the way the children dey do for the beginning of their life here. Because some people, some children dey, they get talent. Maybe say dem fit do something good. You carry something like this, like bottle now, you dey carry am dey do something. But some parents no dey dey after them. They go just know say dem no sabi the thing wey they do. But they do and just dey back am up here. But when the thing just begin dey start for that grow here, before you know, the pikin go achieve something for their life. So that's my advice for the children, for the parents, for our children. You too much, Oga Adebowale. Una don hear am. Parents, e dey beg una, make una sef give these children opportunity. So you sef wey dey for house, we dey wait make one person wey get pikin with that special needs call us so that e go tell us as e dey go. So I wan come your domot. Na your Warri people go talk say na your ugba I dey. So when you know say this mama and papa issue, everything wey person react to another person, oyibo dey call am say na im emotion dey make am dey react. How you feel say as a human being we fit manage that our emotion with that pikin with special needs? Like me, the way I dey always tell people say, like when person dey vex now, sometimes some people go do you something, you go say, ah, I think say e go vex you. I go tell them say to vex na choice. If you wan vex, na you decide say you wan vex now. And if you no wan vex, na you sef go decide say I no wan vex. Even if wetin you do me, e reach me to vex, na me go decide say I no go vex. So na so e still be for this special children wey we get. Wetin we fit do as parents na our choice, whether we allow say make the condition of this pikin make e dey make us dey react anyhow, dey vex anyhow, dey take anger, dey talk to everybody around us, dey tell the whole world say, you no see the one wey I dey now, the one wey I dey pass me o, my own na im worse pass the whole world o. No be your own no worse pass o. Even some children wey be say e no be special need children, if you leave them with them for house, the problem wey dem dey carry their mama and their papa through, but dem dey manage am well. So make you manage am well, make you no let am dey vex you. Na you go organize yourself in a way wey be say you no go dey stressed up. You understand? Like as I dey tell people now, like if you get pikin wey get that kind thing, e get the way wey you go still organize your life, still organize your home, wey you go fit still get person wey go still dey help you. Because if you see this pikin as say na curse wey Satan come bring come your house, anybody wey dey around you, na so dem go look am, na so dem go see am, na so dem go help you take am. But if people come your house, dem know say na special need child be this one for your house, pikin wey you no take play with anybody, pikin wey be say you want the best for, wey be say you fit do anything to make sure say that pikin dey okay, dem go still follow that line with you. Dem go help you handle am in the way wey be say you sef you go dey happy. But if when visitor enter house, you say oya oya oya, you drive am, you go lock am put for one room, the visitor don already know say that kind pikin dey house. So they themselves go come see am say na bad thing you get. But if when visitor come, na you say oya come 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 and greet my visitor, see my pikin, e no concern you. If the visitor comot finish, you go dey talk wetin eye no see. Na him get him mouth. Na him get him mouth, no be you get am. Make he take him mouth talk wetin he talk. But you, you don move forward. Okay. So my country people wey dey for house, una don hear the one wey be say our counselor talk for the matter. Make I add my own put. You go look that pikin, you go see that pikin, that strength wey e get. Like our expert don talk, make you try to dey expose that pikin. No be say una wan go party, una wan go end of year party, you go maybe you get like four children, you get one wey get special needs wey make am five. You go buy white canvas for all of them. That one, you go come buy red canvas, make you tag am well well, make dem know say na this one get special need. You go, some people sef dey go change the glass wey dey for their bag, dem dey change am to tinted so that dem no go dey see the pikin. I know person wey be say e pikin get Down syndrome, e dey hide am, dey hide am, dey hide am, dey hide am. People no even know when e carry belle, people wey no even know when e born. That one no be life be that. Study the pikin, look for that pikin strength. If the pikin, you see say na music dey sweet am, give am music make e dey do. You no know whether e go come out to come become musician. And you fit still go meet all these experts dem, make you ask dem which kind equipment dey wey fit help pikin wey be say blind, which kind equipment dey wey fit help pikin wey be say no dey talk well, which kind equipment dey wey fit help pikin wey dey autistic. Help yourself to help the pikin so that the pikin ministry e go go to the permanent site. So I want make you sef talk for the matter as expert. Okay. Yeah. For all of them, maybe you fit choose o, maybe na pikin wey get eye problem, na you go choose. Make we start with pikin wey get eye problem. Fit give us like two tips wey go make their parents life go easy for them. Okay. First thing be say parents need to understand, like we talk, the pikin na disabled, not inable. E fit do some things. Allow am do things. The highest thing, just remove, for pikin blind, remove things like bottle, anything, so that if he go jam, like Obams talk, say he jam him head plenty times. Him friends intentionally, him dey waka, him dey cross gutter. Like I get one blind friend, I fit call am now make he come here, go come here by himself, no go take Uber. Go waka come by He go anywhere from Ikorodu to everything. He, for last One special things wey I know about them be say, fine, dem no fit dey see o, But dem know how much be 100 naira o. Dem know how much be 200. Currency no affect dem for that one. You see, because the truth of the matter, they don't know. Once you give them, they go ask you how much be this. They don feel am. They don feel am. Na so na they don keep am. I get my neighbor. I get neighbor. The man dey iron cloth. He dey even dey watch television. Make you tell am about Naija Tori. He dey watch. He go dey tell you wetin dey happen. You go dey wonder say, ah, but you no dey see. Because they dey see. Like Koban talk, Koban say na only people know say he no dey see. He dey see. He dey see wetin he dey see. How he dey see wetin he dey see. So, but for your eye, he no dey see as he dey see. So, but this show interest, show care, love. But also, no forget, for some of them, they dey grow, correct them. No leave am say na special need, just let am. No, e need character too, because some of them go marry. So if you no get character, how you go take marry? E need to dey domestic. The one end fit. If your pikin fit, let am watch. No say, I get special need, you no go do anything. No, like the man no get hand, Fope. Him mama tell them say for the house, say anybody help this boy do anything, he's in trouble. He say if he go break up, make he break up. If he go do am, he go learn. Over time, so be today, he dey drive motor even with him leg. So, Nick, no tell the pikin say anything dey impossible. For those kind of children, remove impossible for their mind. No force them do anything, but expose them to anything. Nick dey swim. In normal sense, they tell people say if we no fit swim with our hand, Nick no get hand, no get leg, he dey swim. Why? Because he believes say if he do am. You know, so things like so, show care, support, correct them. Very important. So you are doing all, do all kinds of training, but remember, say no try to make them be like this other one and no force them. Because they get wetin they already sabi do. Okay. So basically, so and then like I get one boy, the boy very amazing. But at 10, no, I no see pikin ride bicycle reach am. We suppose dey learn how to read, how to do this. Which challenge that one get? The hyperactive. Okay. It was the boy to learn. You no fit sit down learn. You know where we go dey learn? Na start him papa, mama, why I like them. They learn. One more thing, you need to learn about that special need. The papa, mama learn. So it's just, me, I dey go there, they dey give me lecture. Say, okay, see, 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 papa tell me one thing. This boy no let am. If he see you finish, you no fit teach am again. And then the boy is strong. You need to strong. So if you dey come here, go chop belle full. I go, you know where we dey learn? We no fit learn for class. Now we go go na table tennis board. Na there we dey learn. So if I wan make you do anything, papa tell me say this boy na negotiator. You go tell am say, see, if you wan do this one, you do this one. So when I bring out the book, I tell am say, okay, for us to start the game, first write this one. You go write, we go start the game. I wan cut you talking about these children wey get special needs. Some people dey argue say the way they take dey vex, e high pass our own. As expert, na true? Not all of them. Like, okay, let me say, everybody dey unique, even among all groups of people. The same thing too among special needs. They are unique as a person, and their need is also unique. They no all get the same need. Some of them may be sickness. Some of them, so you need to understand they are unique. So maybe all of them. So the same way among all of us, some people dey vex, some people no dey vex. The same thing among them. Some dey vex, some no dey vex. Some dey very reserved. So some people think say because say dey reserved, na im be the special need. Maybe that one be the special need. That reserve na like every other person to just dey reserved. Some dey dey very expressive, some no dey dey very expressive. But the point is, if you find anybody, no matter how you be, once wetin you like, they put am on, you go ignite. So, and so na so also dem like be. Sorry, like that anger wey you talk now say dem dey vex pass. Na people dey bring the anger out of Na them. True. They show them say dem the way wey dem go take look them, the way wey dem go take dey talk to them, like maybe dem go school, dem dey bull them, dem dey look down on them, people dey insult them, say you no follow us play, you no near us o. So that thing, the way wey people treat them, na im come make them feel say nobody like them. So nobody love them. They themselves no wan near people. Na im make wey you small, dem do them small thing, dem go react. Na wetin people put inside them. But if the society change their approach towards them, see them say this one na human being, this one no be, e na human being. You are just fortunate say you no dey, you no get the wetin this one get. You understand? So if God make am you no get am, you see person wey get that kind challenge, the best thing wey you go do na to go close to this person, na to love this person, na to show this person, na to help this person to know say you can live. You can do something good with your life. But if you look down on them, anytime you see them, you turn face. Every take one eye, they take eye, take nose, they talk. And I dey even understand that sign language pass you. Wey you dey take dey talk, dey insult them. So e go make them dey vex. Every little thing, dem go react. No be that thing dem dey react to. The anger don plenty for their belle because of wetin society dey do them. And like mommy take talk am, as you talk am from beginning, Mr. Agility, wetin be your own? Yes. Everybody dey advantage and disadvantage. If you short, you are short advantage and short disadvantage. Na so. If you are tall, you are tall advantage and tall disadvantage. If person get special need, e dey advantage and disadvantage. You be say you get regular need, you are advantage and disadvantage. So that, like for example, close your eyes, waka. You go see your disadvantage. You no fit close the eye waka, but my blind friend go close the eye waka the whole Lagos. I go pass my bus stop. I go pass bus stop. You don talk am finish. People wey dey for house, we dey talk about children with special needs. Maybe you be mama wey be say you get that pikin wey get that special need. Make you no worry at all. Naija Tori don carry ogbongelicious informate come give you. You know say as I dey smile, I dey smile. Dem don make the people wey I carry come, dem don make the thing say light sotey e no come be matter again. So you wey be mama, you wey be papa, make una look the matter small small and make una learn from wetin we dey talk. And when you talk about children with special needs, my mind don go phew, girl pikin. You know say those ones wey be girl, wey dem be small children, wey get that special need, people dey take advantage of them well well. As mama, wetin be our work? Wetin we suppose to do? In fact, this one wey you just talk so, I just like am well well. I like make I talk about this very one because really, we don see many, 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 many wey be girls, even boy child. Na before we dey talk say na girls na dem dey take advantage of. Even now, people dey molest male children now. So wetin we go do as mothers? And this one go for any child, pikin, whether e dey challenge, special or e no special, e good make we put eye for our children body. You know, on New Year Day, one woman come my house, e bring one girl come. She say make I talk to this girl. Mommy, talk to this girl. Then I come carry the girl enter room because the whole house was filled with people. I come carry the girl enter one room. I come dey talk to am. The girl tell me the boy wey first follow am sleep. Small girl. Now she no even put eye for school because of that boy. And the mama sef, the boy na friend of that family. He dey come the house. When he go come, the mama wey bring am, he say, "I think say the boy na friend. I no know say he wan come spoil pikin for my hand." So all these things, I tell am say, ah, these days, even uncle, even papa sef, wey you no know well, e dey mess pikin up. So wetin we go do as parents? At least there is the one that was just trending at the time, Ochaya from Benue State. Yes, yes, that one go far well well. That story. You understand? So many of Ochayas, many of Ochayas dey for special needs situation, e dey our society today, wey people dey take advantage of. This pikin, this one, like this one with special need, e fit be the one wey no go fit talk. E fit be the one wey no go even see do am to am. But na the right of the parent make e dey examine their child from time to time. Make you control your child. Make you know where your pikin dey. Make you know who dey with your pikin part time. Because if you no know dey with your pikin part time, you think say this one na friend. You no monitor the way the pikin dey talk, the way e dey behave, the way e dey react. Na you go take know say something don go wrong. Otherwise, dem go just dey take advantage of the child. And you need to also tell the child the area of your body wey person no fit touch. Anybody touch you, you know say na this person na enemy. Cry out. If you no fit talk, hit something, make dem know say something wrong somewhere. If we no teach our children all those ones, dem go continue to take advantage of them. And I also wan talk to people out there wey dey watch us. If you be one of those wey dey take advantage of such a person, my people say cow wey no fit talk, na God na im dey drive flies comot from im body. So you feel say this pikin no fit talk, this pikin no fit waka, this pikin no be like, no, e no really fit know wetin you do to am. You go dey totori am, you go dey do am bad bad thing. Na God na im go ask you. So make you stop am. E no good. Una don hear am, the one wey our counselor talk, people wey dey do bad bad thing. Una own, in fact, una own case dey one corner. The koboko wey go flog una, dem never buy am. Make una stop am. E no make sense at all. So, Oga Expert, I go talk for your matter. Now, you know say when these children get this special needs now, e get wetin dem no suppose to take. Like some parents go say, "Ah, no give am." E just be like, you know say some children, dem high come life. They are naturally high. You just see them like, they high on their own. So e get wetin parents suppose to comot for their side, make their case no worse. Yeah. Abeg, tell us. Oh, okay. Nutrition na something for everybody, whether regular need or special need. But like I said, we all dey unique. Me, I get wetin I dey react to. You get wetin you dey react to. I get wetin my body like. You get wetin your body no like. So the same way for those special need children, each person get wetin im body like. Like for example, all the children dey hyperactive. You need to reduce anything they call sugar for their diet. Anything dey be sugar, you need to, if not, e just dey boost their Okay, sugar dey make them dey anything, all the carbonated drinks and everything. So you need to work on that. So, like, but you need to also see, like you said, learn. Meet the doctors, meet nutritionists, say, "This is my pikin." They go tell you wetin good for pikin, wetin no good for pikin. Some of them na breast issue they get. So you need to know, okay, wetin they no fit suppose take, environment, and they no suppose dey, you know, and all of that. So person get asthma, na special need. But in short, anybody you get anything, and be say they wahala you for your body. Wey no make you dey normal. As we dey so, we get special need, ref say e no popular. Our own no popular. Our own maybe no physical. Oh! Abeg, wait, my laugh, make you laugh come down. Everybody get special need. Okay, continue. So different. So you need to understand. You know now. So, but for somebody like me, for example, I know say if I chop for night, na log off. I no dey like bus. Why? Because of heat. Thank God for BRT. If I stay for heat, I don shut down be that. That one, no matter what I wan do, e don shut down. That one na my own special need. Na your own special need. Me, I know my special need. If I talk am now, the television fit off. I no go tell you now. I no go fit tell you now. So abeg, dey talk for the matter. So we need to get good nutrition, eat well. Everybody needs to eat well to live well. Okay. So know your child's particular special nutrition for that particular child. Because of that boy, for example, him mama, one of the boys I get, him mama make sure say every, because the other children need to manage for the other boy for sugar things. So only if they go out, they go out alone, they fit go dey take their sugar. But for house, anything, all the things, sugar thing, anyhow, she don comot am, 'cause the boy, you no fit stop am, make you no go take am. As long as he see another people dey chop am, he sef go chop. You know, so, and like that, like that. So, and then, but they fit manage am. They learn. Those parents, for since I don dey see people wey get special needs, those children, I twale for them. That those ones, they learn well, manage their pikin well. If you see the boy, they need to tell you say the boy get special need. That one dey good. I wan, okay, talk for the matter. Talking about this, wetin dem go eat on. You know say some, like, if we talk of children with special need, na different different need na im dem get. E fit get some wey be medical. Yes. And maybe because normally the right thing for every parent, if you get pikin like that, not just leave am for house. You need to carry am go meet specialist in terms of medical side of it, so that dem go check am, dem go know the things. At least not be everything be prayer. You go still carry am go. Even as much as prayer too works, but you go carry am go give medical doctors, people that are specialized in that particular area, so that dem fit tell you say this kind thing, make this pikin no chop am. Yes. So you no go let am chop am. Anything wey dem say no chop, make e no chop am, so that e go better. Because you go see say with time, we don see many wey be say with time, some of those things dey come out of that thing. When you manage am well, manage am well, na im be the best thing. You manage am with your attitude, you manage am with going to the right medical doctors, you manage am with exposing the child to the right thing. So, and prayer. And with prayers too. I wan make you still talk one thing for this matter, because when you talk about special needs, special children, people just feel say all the burden na for the woman head. Abeg, still talk to our papa dem, the role wey dem fit still play to support the woman. We know say many papa dem dey try, but the wetin we dey see, the reality, go meet your mama. Na you born am. Na you, abeg, abeg, e resemble you. Abeg, advice for that matter. Okay, make me I even talk for this matter. Okay, talk for this matter. On this week, I go Alausa Park. For the park, I see some children, three children, four children, but na papa follow them. Where mama na? I say mama no dey. I come say, I trip. I say, wow. So papa say papa don dey get sense, don dey reason. So only papa na carry children comot. Go wahala, see play everywhere. I come say, because no be just say special need, the thing start from normal things. Like somebody say, I help my wife wash plate. The guy say, your wife wash, you help your wife. Who get the plate? He say, help your wife wash plate. Who dey wash it? Na her plate. You know, so he say, but when you just say, I say, nah, you push, like, that particular, I get several people, but I like this particular father as example. The mama na dey take care of this boy, but the boy is strong. When I say strong, as in I dey tell you strong. The boy na 10. When the boy was 10, when the boy be 10, when I dey take am, me, I know wetin I see. But the mama no fit handle the boy again. The papa need to resign from that particular work, change job, so that he go fit dey manage the boy. And then one very important thing, papa and mama, they dey shift. Today, two of them, they dey shift to go. They get one day, the thing hook them, so they need to go do one presentation together. They calculate, calculate, they go do, they carry the boy go. They learn one lesson that day. As they reach there, they dey do this thing they do. Na the CEO of the company say, "Ah, is that your child?" He say, "Yes." He say, "If you can manage that child, you can manage this job, this business." And so they take collect the project. The pikin now don turn to blessing to them. Because they no hide am. I don't know whether you get to talk for the matter before we go round up this particular E still be say papa and mama, na the two of them na im born pikin. Woman no go just do carry pikin by herself. Na man dey give am, and na wetin man give woman, na im woman dey born for am. So if na wetin man give woman, woman dey born for am, e still be say both man and woman, na the two of them na im go do am together. Because if one no join the other one do am, you don already give that child also, you don give am, you don let am know say you no really care for am, you no really like am. You don see am say no be wetin you want. And you no need to let am know say no be, you no need to tell am say no be wetin you want. So both of them need to join hands together, and na that be the only way sef wey dem go fit get better result out of that pikin, when the two of them join hands take work for that pikin body. In case you just dey join us and you just dey enter your house, or you dey peep from your neighbor window, dey say, "Ah, which kind sweet program be this?" This na Ogbongelicious Naija Tori, and you fit find am for only Super Screen TV. And the one wey I wan talk for this matter, I remember that Christmas period when e be say we dey, all of us, people dey hold up too much. Many people sef, dem no drive, many people dey waka, many people no see bus. So me, I dey for one place, people dey wait for bus wey go come. I notice say one blind man, e dey there with him pikin. Him pikin go be like that kind 5 years. So people, I dey notice say people wey even dey see, na so people dey shake body, "Make I pass." Oh, the man, everybody leave the man for there. My conscience come dey say, "Ah, this man, this man." Na so I hustle okada for the man. I say, "Abeg, oga, enter the okada." So because the man enter the okada, the man no too, because you know say dem dey very sensitive. E get as e take put him leg for the okada, e enter. When e come go, e come say, "Ah, madam," I say, "No worry, just dey go." E say, "You don pay am?" I say, "Just dey go." When that man go, about two boys wey be say dey my back, dem dey laugh. Dem say, "Hey, e don catch you mugu." I say, "What do you mean?" I don dey watch that man for many minutes, and I don see say that man dey visually impaired. E no dey see. Dem come dey laugh. Why I dey bring this story? The way society dey do concerning these people, e no good. Those boys laugh me, laugh me, laugh me, laugh me. Na one woman wey be say dey by the side, na come say, "Wetin una dey laugh? You see that man, I know am. E dey stay near me. That man don dey blind, and that pikin wey e get na him only pikin. So make you no talk wetin you no know." The way we dey treat these people for society, e matter a lot. Person help another person, you dey say whether I no look the eye well, say the blind no be complete blind. Whether na left abi na right, abeg make una try to change so that the ministry go go to the permanent side. You go give us your final word, your final word, make we wrap the program. My final word, my people, everybody, we need to learn. Like you talk, ignorance na the big issue we get. Learn about people with special need and different special need. Two, show interest, support, care. Like we said, for parents, do exposure, medical, everything, spiritual exposure. Make your pikin go church, if na church, make your pikin do all the kind of, and finally also pray. Trust God. As a reason, pray for God to help you. Pray for God. Also trust God to heal and restore the child. E dey happen. Many children don get well and all that. But in all, as you dey do all of that, no forget one thing. Find that one thing that pikin good. Make I cut you. Be like say Angela dey call from Surulere. Angela, talk for the matter before we go go. Yes, so I'm a mother with a special need child. You too much, you too much. Go na check it out for her. Hey. Oya, talk, talk. I'm proud of my daughter. Oh. Yes, so I like wetin una dey talk about. Wow. Too much. Una dey tell me one or two things from me. I want to thank you very much for una to come out, come talk about children with special needs. You too much. Let the society know say they need to accept children. In fact, I dey very happy, and I go like una follow me up because I want to learn more. Okay. I go take care of my daughter. Okay. But you be there by April. Okay. And I go throw party for her because I dey very happy. Wow. Okay. I don't mind wetin she be, but I know say she be my daughter. Yeah. Angela, you dey hear me? You dey hear me? I dey hear you, I dey hear you. Okay, for us to take follow up for your special angel wey be say you get, you fit send us a WhatsApp message. I go call the number now. 08810211951 5. 08102119515, because this Naija tori, when we talk am finish, we dey move the ministry go the permanent side, make people wey dey house sef dey feel us. If you get anything wey our councillors wan add, we go forward am give you for WhatsApp so that the ministry go go to the permanent side. Thank you very much. Thank you. No wahala, no wahala. Make una dey tell people of Naija tori before our councillor for here go give us our last word. Tell somebody to tell some. I don tell you, no dey waste your aproko. Go do aproko. Say, hey, get one program wey dey call Naija Tori o. You fit advertise your business for there. That kind aproko sef, God go bless you on top that kind aproko. Abeg, make you continue. Abeg, make you talk for the matter before we go say bye bye. Anyway, the last thing wey I wan tell us be say, I wan talk to parents, society. Society na even big for inside this matter. Make we accept these children as our people, as people wey God bring take bless our society. Dem no be curse to us. Make we love them. Make we show them love. Make we let them know say we love them. That na sickness na im dey their body, and no be dem take their hand bring am. The way we take relate to them, na im go let them know say, okay, really nothing wrong with them. Because when dem get that self-esteem, say nothing wrong with them, so dem go fit do something good with their life. Okay. So my country people, una don hear am. Make you know say your ogbongelicious Naija tori na for Monday, for Wednesday, for Friday, and for Saturday. For Monday, Wednesday, and Friday, na for 11 o'clock gbagam. And for inside Saturday, the one wey we dey get na for 1 o'clock to 2 o'clock. If you know say you like this one well well, make you go to our YouTube channel, Super Screen Live TV. Make you search Naija Tori, kpakam, our face go show gbagam. Until next time when I go come your way, wey this my round face go show again, make you know say you sef na person prayer point. No think am. Una bye bye.